Un felis mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta haciel especial, awe nos ta djabièrna. Pa nos ta un placer di drenta bo hogar un biaha mas cu un transmision vivo directo awe for di Stellares Casino aki na Marriott. Pasobra e fin di siman aki ta fin di siman di celebra Dia di Tata y p'esey tin cosnan grandi cu ta bay sucede durante e programa aki. Bon dia, Xiomara. Felis mainta Ivan, felis mainta na cada un di bosonan. Danki pa tur mainta escoge nos pa comparti e maintanan dushi, diferente, positivo, alegre. Y manera mi ta bisa semper, nos ta bisa Papa Dios danki paso nos a lanta awe. Awe ta otro dia nos ta haya di regalo y para dilanti otro fin di siman manera Ivan a menciona. Bibi directo awe for di Stellaris Casino cu nos ta honra e tatanan. Best dad ever! Nos ta honra nan awe. Ta bay tin diferente premionan, campaña pa esnan cu ta cliente caba, cu ta tatanan pendiente. Pasobra ki rato nos ta revela algun di e regalonan pa nos papinan. Pero tambe nos durante e show akinan nos ta bay tin baile, nos ta bay tini entre otro informacion importante. So ayera ta ta dia, Ivan, internacional di adulto mayor, pero vooral pa stop abuso y prevencion. Esey tambe nos ta bay reflexiona kico na Aruba nos ta haciendo. Ami semper ta bisa nos por señala tur cos cu ta fout Ivan, pero nos tin cu pone solucion. Y esey nos ta trahando riba dje, pa pone solucion pa asina aki adultonan mayor nos ta duna nan respet. Nan a traha e Aruba cu nos tin awe Ivan y nos tin cu duna nos adultonan mayor respet na tur momento. Sigur sigur y nos ta haci esaki naturalmente den nomber di Smith and Dollars Coffee, cayente chin chin ya cu boso no ta tende, sabroso Smith and Dollars Coffee hunto cu nos manera semper deseando bo un dushi dushi dia. E aroma di Smith and Dollars ora bo hay'el mainta ta mane habri tur bo senses nan, bo ta cla pa cuminsa e mainta. Bo sa, algo di informacionnan internacional cu nos a capta nos atencion durante e curso di siman, mi no hay un chance anunci'e. Bo ta corda John Lennon? Awe den feliz memoria. Bo ta magina bo cu awe na 2023, dentro di algun siman of luna, nos lo tin un cancion den voz di John Lennon, un cancion cu nunca el a saca, pero nunca e no a caba. Awor aki pa motibo di tecnologia AI, de Artificial Intelligent, nan ta logra trece su voz bek y caba cu un bunita produccion. Ke men hopi interesante. The Beatles lo haci el atrobe. Claro, y naturalmente recordando tur su cancionnan cu ta ta hits nan tras di otro y hopi di nan pa trece e mensahe di paz, e mensahe di amor, e mensahe cu niun hende no ta gana den ningun guera y e tin razon, te awe nos ta wak gueranan cu ta wordo hiba te na momentonan aki. Bidanan ku ta wòrdu pèrdí, Ivan. I bo ta wak den esaki, niun no tin winners. No tin winners, ta pèrdida so nos tin, vooral di ser humano. Entonces, sa pakiko e gueranan te awe, den un siglo moderno ku nos ta biba, ta eksistí. I tur e trobe pa via di poder, nos kier mas, nos kier mas poder, nos no ta sufisiente loke nos tin, nos kier mas kada bes. Ke men, esei awe en dia bo ta wak e kanshonnan di John Lennon, mi no sa ke mensahe esaki lo tini, Pero mayoria ta ta bai den richting ei di pas, di amor, ke men nos ta keda pendiente pa esaki ta hopi great no, esaki ta algo hopi nice. Hopi nice. Como ta tecnologia ta un stap mas dilanti atrobe. E ta increibel y asina tin otro artistanan cu ta bringando den corte den momento aki manera sacando cancionnan Drake, e cantante Drake nan a sample su voice presenta un cancion, Rihanna Tambe ta den corte sacando un cancion cu nunca el a canta. Imagina un momento scuché na radio e presentacion pero ami nunca produci esey. Pero bo sa tin tin artistanan cu tin stemnan casi similar na nan. Y mi ta opiando di artistanan cu no ta conoci. Mi kier sa ta den un di pasobra tur tur pais ta haci nan style di mane nan idolsnan no. Awel mi kier sa ta na un di mi no sa si ta na India ma wak osea tambe tin nan idolsnan. Un mucha muher kisa di apenas dieseis aña. E tin un stem identico na Shakira. Ke men einan bo ta wak ku ya, bo ta bisa atrobe. Ma ye wak esaki den den Bob Marley. Ma ye wak esaki den Celine Dion. Tin stemnan identico. Ke men esei tambe ta dificil e ora pa bo bisa kon mi no ta bai canta ku mi stem ku ta parse sundibu. Ke men esei tambe ta algo ku. P'esei e nan ta bai korte, no? Pasobra otro por bisa no ta bo stem, ta ta por ehempel di Ivan, pero mi por yuda si Ivan su stem ta di Michael Bolton. Den un forma di bisa ke men. Pero tur esakinan na notisia internashonal bo ta wak e artistanan tambe, no? Nan ke tin ki mas sèn. E miyones nan ta yega, un tiki mas miyones mas nos ke. Awor aki trobe Mexico tambe ta den un spot robes atrobe. Dos artista, of dos artista, dos nacionalidad mericano ta fayece den nan camber. Un biaha mas un e señora riba su cama, e cabayero den baño. Nan ta tin por lo menos un dies dies ora morto caba ora cu nan a bin haya nan y awor aki investigacionnan ta haciendo. Stroba, laga nos pone cuanto mas di nos hendenan cu ta biaha y nan no ta bin bek. Casonan cu ta pasa. Tin paisnan asina cu bo mester watch out. Y hotelnan grandi no, hotelnan renombra, claro, hotelnan a sali dilanti hoki a protesta cu nan hotel ta sigur, no tin lek di gasnan manera di carbon. Dus awor aki nan tin ku bai investigá dor kiko, kiko ta loke a kousa morto di e dos P'esei Aruba ta e destinashon mas perfekto, mas safe te ayende ku bo por bai. Paso e beachnan ku hopi bes bo ta wak di Cancun, nan ta mustra di por ehèmpel di Mexico, bunita, bunita, hermoso. Nan tin un historia tambe den den parti historia nan ta mas grandi ku nos, pasobra logicamente Aruba den e parti ei ainda relativamente yòn, pero den nos beachnan den e pas. E safety te ainda cu nos ta brinda nos bishitantenan, ta bisa, tin ora ta mihor bo bo escoge un isla chikito berdad, pero rico den hopi cos, den historia, den su cultura, nos beachnan te ainda ta para den e top dies di beachnan mas bunita na mundo. Exacto, top dies, nos ta hañando cifranan di number dos, number un. Si, si, si ta ami ta traha turista pero mi Dios. Ami la bari moa pa e otro pais. Un saludo pa nos amigonan tambe di Toerism Bureau, sigur sigur haciendo un tremendo trabou. Bueno, no lubida, nos ta drentando tambe den e siman di Deragai, otro siman cu Dios ke. Nos a mira un bunita produccion di cual Departamento di Cultura haci pa nos muchanan di scol na siman pasa. Cu den e siman djarason cu a pasa ey, nan tawata na Santa Rosa dunando esaki promocion di esaki, despues mi a wak esaki den noticia, sumamente great mes. Pa asina ki yuda stimulá nos muchanan. Oh yes, i pa nos mantené e tradishon, e historia, ku no mester kambia esaki ningun momento, pasobra nan ta sigui ku e selebrashon aki nan, e tradishon, nos, no ta bisa nos ta bai despues, pero nan ta keda i pa nos traspasá nos herensia kultural, nos tin ku siña esaki na e manera korekto, na e manera ku e debe ser, e kanto, e baile, e tambú. E gai cu no ta wordo en principio mata. A yega bisa esaki hopi bes, pero un of otro manera ainda e interpretacion di mata e gai ta bin dilanti y esey no ta e caso. Dus tur esakinan ta cono cu nos ta sigui trece dilanti pa asina e muchanan, ami ta bisa esunnan mas chikito por siña esaki. Bon, laga nos ban kuminsá ku nos promé segmento pa e dia di awe, ku ta bai bira riba un dia manera awe den historia. Kaminda nos a kompilá algun di e susesonan ku a sosodé i trese nan trobe pa bo kòrda. I masha danki Aruba. Hopi danki ora ku nos sali nos ta topa ku hopi hende bisa bo sa Ivan nos ta gusta e segmento aki pasobra tin di nan nos ta kòrda tin di nan nos no ta ta sa mes i nos ta siña algu di dje i nos ta haña bon reakshon di esaki. Pa nos ta un plaser nos presentá bo edishon spesial aki riba un dia manera awe den historia. E lantamento di Soweto na Sur Afrika ta liderá pa studiantenan di kolor ku a kuminsá riba un dia manera awe na 1976 den oranan di mainta. Ta kalkulá ku entre dies pa 20 mil studiante di diferente skol a kuminsá ku un kaminata pasivo pa protestá den kayanan di Soweto kontra introdukshon di e idioma afrikaans kreá den siglo diesshete p'e hulandesnan i e idioma ingles komo e úniko medio di instrukshon na skol. Riba nan ruta nan ta topa ku un barikada di polis. Un di e polisnan ta manda su kachó getrein riba e multitut di muchanan, kendenan a respondé matando e kachó. Y aki brutalidad feroz policial ta bira peor, paso e tempo ey no tabata existi bala di rubber. Dus polisnan ta cuminsa tira cu bala cayente directo riba e muchanan. Un di e prome hobennan cu ta fayece ta uno di diescinco aña cu nos por mira riba e potret aki sacá pa e fotografo Sam Nzima momento cu nan tabata buscando auxilio di dokter, cual potret a bay rond mundo. E disturbio aki tabata un momento clave den lucha contra discriminacion conoci como apartheid na Sur Africa. E protesta a laga 176 hoben morto y entre 400 pa 700 otro herida. Awendia e fecha aki ta un dia liber, proclama como Dia di Hubentud na Sur Africa, pa celebra y conmemora e lucha cu otro hobennan a bringa y sufri na 1976. Riba un dia manera awe na 1978 tabata lansamento di e pelicula americano musical romantico Grease, protagonisa pa John Travolta den e papel di e studiante Danny Zuko y Olivia Newton-John como studiante Sandy, kendenan a desaroya un atraccion pa otro durante nan vacacion di scol. E tema musical di e pelicula aki a caba na di dos lugar como e cancion mas bendi tras di e tema di Saturday Night Fever di e pelicula di 1977, tambe protagonisa pa John Travolta. Radiohead ta un banda di e genero rock di Inglatera formá pa studiantenan di e skol aki, Abingdon School na Oxfordshire na 1985. Den preparashon pa nan konsierto na Downsview Park na Toronto, Canada, ku lo ta nan último konsierto na e kontinente merikano komo apoyo di nan di ocho álbum The King of Limbs. E gira di e banda aki ta konsistí di un variedat ekstensivo di komponentenan visual ku nan tabata tin mester di djesun trùk pa transportá e ekiponan aki. Riba un dia manera awe na 2012, pa kuator di atardi, un ora promé ku portanan habri pa risibí e públiko ku ta sperando pa drenta, e dak di esenario ta kai den otro. Huntu kuné tur loke tabata kolgá na dje, un di e video monitornan di 2270 kilo manera nos por observá riba esenario aki dieseis dia promé durante e mesun gira aki na New Jersey na Merka ku tabata dia promé di yüni ta kai direkto riba e drum technician Scott Johnson ku e ta pèrdè su bida den un solo gòlpi i tres otro miembronan di e crew ta keda heridá i un di nan tabata grave. Henter e show di lus di e banda a keda destruí huntu ku otro instrumentonan musikal. E konsierto aki ta keda kanselá i nan ta posponé nan gira den Europa. Miéntras Radiohead a konsiderá pa bandoná e gira despues di e insidente. Esaki a pasa pa promé biaha den historia ku falta di suministro di koriente ta keda registrá den e teritorio nashonal kompleto den un forma simultáneo. Riba un dia manera awe na 2019, loke latinonan ta yama apagón, blackout masivo, ku a afektá e siudat di Buenos Aires, Argentina i vários otro provensia, i tambe Uruguay i Paraguay. Segun mensahenan di e pueblo riba retnan sosial a kuminsá informá for di shete minüt pasá di shete di mainta. E informashon ofisial di e planta di koriente a splika ku e sistema interkonekshon di Argentina a bai plat i ta e ret di transportá koriente via kabelan di tenshon halto for di e sentral di koriente pa tur usuario. Te na e momento aki no tabatin kontesta kiko por a pasa. Anke ta papia di un supuesto sabotahe. Mai dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mai bispa e te mata nan. Bon dia mi yu. E matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Busca bo Banco di Caribe Tinacom Pone bo placa move cu bo Tinacom Cu mi Banco di Caribe Tinacom Ami mes por shop y paga online Exclusivamente pa e hobennan Yeah, yeah. Di 12 aña pa 17 aña Yeah, yeah. Usa bo cuenta pa bo tap, tip, swipe Yeah, yeah. y paga online Maneha bo placa for di trempan Check it out at bancodicaribe.com. Banco di Caribe Tinacom Bo placa, bo libertad. Directo for di Stellaris Casino awe mainta, nos ta compañando bo nos mainta aki den un ambiente masha dushi mes caminda bo ta sinti bo manera bo drenta so caba den Stellaris Casino na Marriott bo ta un ganador caba. Anto esaki nos ta haci el oficial awor aki cu bo ta un ganador. Ta pesey nos tin ofo tambe sinta cu nos pasobra un weekend nos ta yama el e weekend proclama pa nos tatanan, e weekend cu nos tatanan ta e rey di cas y aki den tur ta bira rey automaticamente. Incluyendo abo tambe, ofo? Claro, si, esaki ta nos, esaki ta Weekend. nos weekend. Por fin nos tin un weekend. Ah, y manera nos a bisa awor den background, ta ainda asina mes nan ke kita fi nos. Nos ta, nos ta otorga bo, Ok, ok. Be biaha. No, pero di, di berdad, nos ta bay tin un weekend hopi, hopi ameno aki na Stellaris Casino. Nos ta bay ta tratando nos tatanan como debe ser. Nada di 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 extra trabou, dun'é toolsnan p'e traha, no, nos ta bai duna nan un royal treatment aki na Stellaris Casino e weekend aki. Ke men kos ta bai ta bon aki den pa nos tatanan i e tatanan desde awe, awe ta djabièrnè, ke men fin di siman star sali, awe papi ora e bafi trabou e ke sinti amo un rei i bo por bin desde awe kaba tambe akinan na Stellaris Casino ofo bo sur aki den manera bo a menshoná manera bo drenta promé pia bo stap kaba aki den bo ta un ganadó. Exactamente, esaki ta bay ta muy especialmente tambe na tur esunnan cu ainda no ta miembro y tambe ke forma parti di tur locual ta bay pasa e weekend aki cu un djis cu nos ta bay papia over di djasabra. Drop in, bo por drop in awe, bo por bay na VIP booth, bay nanan bo ta bira miembro gratis, ta simplemente bo ID bo mester tin y bo ta haya bo carchi di membresia di bia. Pero importante pa bo sa ta cu una bes bo ta miembro aki di Stelares Casino, bo no ta imagina e monton di beneficio cu bo ta haya como nos nos miembronan. Bo tin un brochure cu bo por lesa tambe ora cu bo bira miembro kico tur ta bo beneficionan. Na e momento ey cu bo bira miembro ofo ya bo ta gana so. Bo sa bo ta sinti bo un ganador pasobra na e momento bo ta cuminsa acumula punto. Na e momento ey ya caba prepara bo so bo ta bay cash back. Na e momento ey bo ta pertenece bo ta bay ta den tombola por ehemplo aki rato ofo tin papia di dje deal di cash pa weekend. Na e momento ey tambe bo por bay den nos ta yama un style di tournament pero automaticamente ora bo ta hungando nan ta bay saca topnan tambe di tournamentnan cu ta tuma lugar aki den. Ke men ta asina hopi beneficio y despues te hasta bo ta haya bo bo voucher pa bo food and beverage. Ke men djis bo tin cu bira miembro. E ta djis esey. Djis bin aki den nan, si bo no ta miembro ainda, bin bira miembro y bo no ta imagina en berdad manera cu Xiomara bo ta bisa tur e beneficionan cu tin y e ta gratis. Juist, E ta gratis. Te paga pele. Exacto. Y awe nos ke conta bo cu e fin di siman akinan e tatanan ta bay wordo di berdad trata mane rey, mane mester ta. Sí. Anto djasabra, ya nos ta cuminsa djasabra caba cu un evento special pa nos tatanan. Exactamente, djasabra nos ta bay ta celebrando di tata full e weekend aki. Nos ta cuminsa cu djasabra caminda cu mane. Pa di promé, nan ta yega na na e porta i nan ta bai haya e trato preferensial ku nan tin, e trato spesial pa tur nos tatanan. Nos ta bai tin, nos ta bai ta honra tambe nos tatanan di mas grandi, manera nos a hasi biaha pasa ku Dia di Mama, ku nos ta tin tur e evenemento akinan. E biaha aki nos ta bai hasi algu diferente ku e tatanan tambe. Nos ta bai honra e tatanan mas grandi, e tatanan tambe di diferente tiri playersnan tambe, kaminda ku nan ta bai haya un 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 taste di lokual ku e mener aki ku ta asina konosí den draft beer. Ku ta Chucho the Monkey, te acorda ku e ta yama su mes, pero e ta un guy asina, el a el a el a el a perdí su mes asina hopi den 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 craft beer, kaminda ku e ta bai ta bai tin un tasting di tur diferente tipo di di craft beer, anto esei ta bai ta sucediendo na na un un grupo selektá, pero laga mi bai papia un rato asina aki na tur lokual ku tur e tatanan ku ta nos miembro. Ku nos ta bai tin premionan kuminsando for di ochor di anochi, for di nuebor i tambe diesor. Ke men ochor, nuebor, diesor nos ta bai saka sinku ganadó kada ora, kaminda ku nos ta bai tin un total di 5500 dòler na premio. Wow! Esaki ta ku e hasi wega ke mi tatanan mester ta kidena pa bo tambe eksperensiá esaki, pasobra ta dediká na nos papinan. Letterlijk nos no ta kita nan weekend i desde djasabra kaba Stellaris Casino Marriott ta ofresé bo esei, e eksperensia di ta e rei di kas, bo ta e rei di kas. Kòrda, sorry, mi ta kòrta bo, kòrda ku e 5500 dòler ta djasabra so. Imagina bo. Ainda nos tin ku papia di djadomingo, nos bai ainda nan. Pero nos tin ku kòrda bo tambe ku ku tur e miembronan, tur e tatanan ku ta miembro, una bes bo bin djasabra, nos ta bai, nos ta bisa Back to the future, nos ta bai ta contando tur e puntonan cu bo a acumula, tur e puntonan cu ya caba ba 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 redeem for di prome di mei, for di prome di mei bin te cu te cu djobierna awe djeseis, tur e puntonan ey bo ta bai ta hayando tambe cu pa pa cada shen punto bo ta bai ta Dunando, hayando bo ticket pa asina tambe bo por participa den e premio aki cu ta di 5500 dollar djasabra. Ocho or nos ta saca cinco ganador, nuebe or cinco ganador y dies or cinco ganador. Te e tatanan tin oportunidad di gana hiba mas placa cas, hiba mas regalo cas, mas premio cas y manera of a menciona manera bo drenta Stellaris Casino bo ta wak un decoracion asina bunita cu nan a pone pa e best dad Ever nan ku nos te bai tini, e tatanan ku nos ke elogiá, duna nan danki, i manera ku bo drenta kaba, e tritnan ta kuminsá kai. E tritnan ki den ta kuminsá lora pa tur e tatanan ke men yega kinan, bo por yega asta ku e kapa bisti pasobra ta bo te rei, ke men ora bo yega ki den ta bo te rei ki den nan. Nos tur nos maminan, e mamanan nos a disidí ku e si e wikènt akinan ta di papinan. E manera. Nan mak di bin ku nan. Klaro nan ta nan ta bini, e biaha aki e maminan tin ku regalá nan e ora pa. Exactamente. E dollars pa nan por hunga un poco. Pero di berdad hopi bunito cu bosonan ta reconoce, bosonan ta duna, ami ta bisa danki n'e tatanan loyal, pasobra esaki ta tatanan loyal cu tin hopi aña tambe ta hunga aki den, pero tambe e tatanan cu prome biaha ta bay bin hunga, tur ta bon bini, pasobra pa tur tin premio manera mi a menciona. Una bes bo bira miembro aki den nan ta beneficio tras di beneficio. Y sin lubida cu nos tin asina hopi machine, mesa, tur esaki pa bo por purba check e suerte. Esey ta sin conta e tambe e suerte cu bo ta bay tin una bes bo bin aki y hunga. Manera bo ta bisa nos machine cu ta top of the line, nos tin e miho machine cu tin actualmente riba isla. Dus a base di tur locual cu nos ta dunando extra tin un monton di di features ku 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 bo ta bai ta eksperensiando for di djasabra. Nos ta bisa tur hende bin for di trempan, pasobra e lugá ta bai ta packed, ta bai ta hopi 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 yen, ta bai ta nice. E e treat ta bai ta na grandi. I semper nos entertainment tambe ta ta Si, si. Ami top of the line. Exactamente. Mi gusta e entertainment ke den den 101 Lounge. Esei ta algo hopi bon ku Stellaris Casino tin ta ofresé ku bo no ta wak muchu live entertainments den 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 casinonan pa basta tempu. Tin casinonan ku tin pa añas tabata tin live entertainment pero. Pa un motibu of otro esei no ta ei mas, pero akinan nos ta purbando di mantené e parti einan ku ta algu ku sigur sigur hopi hende ta gusta. Ku nan ta drenta aki den, nan ta e ta e ta ful un eksperensia ku bo ta bin topa aki den na Stellaris Casino i e live entertainment ku semper tin diferente bandanan kada nochi. I mi ta gusta pasobra e ambiente riba mi ta bisa one on one lounge ta ta arma e turistanan ta goza, localnan ta goza, e ta un ambiente unico ke si bo nunca experiencia bo tin cu bin aki nan bo experiencia y bo por sinta tambe den one on one lounge no, por cierto pasobra nos tin nos barionan super ami ta yama e cozy, e ta trendy, e ta e ta un ambiente unico ke si bo ke riba dje tambe kita stress ta kinan bo mester ta. Paso den den one on one lounge Cu nos entertainment live enana bo ta pas'é super bon. Sí, y esey ta locual cu nos kier pa tur nos clientenan, tur nos miembronan experiencia ta un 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 lugar cu ta duna bo completo, un lugar cu ta duna bo completo, duna bo e chance pa haci e cartera contento, pa bo sinti bon, e chance pa bo gana mas ainda di locual cu tin, ke men no mas. Cu e machinenan ta un di esunnan mas luz cu tin on the island, pero locual cu nos kier tambe ta duna bo mas chance di gana bo puntonan. Manera bo a bisa den comienzo, bo ta redeem pa bo F&B unda cu bo kier akinan. Tin biaha depende cuanto punto bo ta haya, bo ta haya hasta cambernan, weekend stay pa bo keda. E tin un monton di beneficio pa bo bira miembro aki na Stellaris Casino. Bo tin cu. E fiestanan di tier level. Oh, e fiestanan ta fabuloso. Bueno, no laga nos conta bo. Abo tin cu yega y for di awe djabièrnè. Esei ta biniendo, no? Mhm. For di djabièrnè abo tin cu bin akinan. Si bo kier sa un tiki mas di tur e beneficionan cu nos a conta bo un parti so di dje, tambe na e VIP Players Club bo por bay. Nan ta splica bo tur cos. Ke ben yega desde awe caba nos ta invita bo akinan na Stellaris Casino. Mas aki rato ovo, nos ta bai riba djadumingo, ku ta e dia mes mes. Anto esei ainda nos no konta bo kuantu miles i miles di dòlars tin na premio pa djadumingo. Esei aki rato ora nos ta bèk for di Stellaris Casino. Since 1822, Smit and Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit and Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Sa programa Nos Mainta contento di tin bo hunto cu nos y ta bo ta join uh, bon bini den eh, programa aki. Awe nos ta for di studio, nos ta aki dan bibo y directo na Stellaris Casino na Marriott. Despues di e kombersashon ku nos amigo Ofe Escudero ku duna nos tur informashon di tur e aktividatnan, kosnan ku ta bai tin akinan na Stellaris Casino, ta oportunidat di kombersá ku Soraida huntu ku nos Soraida Boekhout, korekto? E ta presidente di Sport Boys. Anto ora bo tende nomber di Sport Boys, mesora e ambiente di cultura ta drenta mente y pakico? Pasobra nan ta bay tin un tremendo actividad dia di San Juan cual ta 24 di juni y un actividad grandisimo despues di casi dos aña ausente pa motibo di Covid, hopi cos a para, pero e necesidad t'ey. Nos hubentud ta pidiendo. Nos grandinan ku ta na bida ku t'ei ainda ku nos tambe ta pidiendo e aktividatnan aki no t'ei mas i p'esei mes tin un un sanger nobo ku ta dirigiendo e klup aki pa trese e aktividatnan kultural aki den nos pueblo. Soraida, bon dia. Bon dia Ivan. Danki pa e invitashon. Manera ku Ivan a bisa, dia 24 nos ta warda henter e pueblo pa bin selebrá ku nos e dia di San Juan. Fantástiko. Despues di tantu tempu asina sin tin e aktividat aki, un aktividat ku en prinsipio no ta tin mester ni propaganda, pasobra bo sa ta unda e lugánan ta si bo ke bai partisipá den esaki, unda bo ta bai. Korekto. Spesialmente henter e pueblo di Santa Cruz, hendenan di nort, hendenan ku ta gusta e tradishon aki ta bin Sport Boys pasobra e ta e krèm de la krèm. Korekto, korekto. E aña aki, dor ku Sport Boys ta selebrá su 65 aña di eksistensia, pero no e 65 aña di e Deragai. Dor di e Covid nos a no tabata tin e aktividat aki, pero e ta di e 63 aña sí di selebrashon. E ta 65 aña di di eksistensia, pero e Ke mene ora i 63. desde e promé aña di eksistensia di Sport Boys ya kaba ta tin aktividat. Enteramente gai, sí, sí, sí. E ta asina aki ku Sport Boys tin mas aña di eksistensia, pero e tempu ku nos ta kuminsá kontentu e porque statut a wòrdu firmá òf dekretá. Ke manera ei nos a kuminsá kont'é na aña 58. I e aña aki Sport Boys ta selebrá su 65 aña di eksistensia, pero su 63 aña di selebrashon di Dera Gai. No, promé ku nos bai den e parti henter e kambionan ku a bini, nos bai direkto mirando e tempu ku nos tin direkto riba e aktividat ku ta bai tuma lugar e dia 24 aki. Kiko tur ta bai sosodé? E e aña aki, dor ku ta e 63 aña, e 65 aña di Sport Boys, nos ta bai hasi manera un konsierto, un fiesta di Dera Gai pa e pueblo di Aruba, muy en especial Angochi, pero full Aruba ta wordo invita p'e anochi aki pa bin serka nos na Sport Boys Club. E ta kuminsá di sinku or dje tardi, nos ta kuminsá ku e kaha di òrgel di Chido Marin, Mi Adorada, nos ta sigui ku e grupo di baile di Madeline Kelly, di Rosita ku su grupo di muchanan, i pa shete or di anochi Grupo Stimami bou direkshon di Freddy Maduro lo sa di delitá i e públiko lo sa di baila i e kompetensia di dera gai ke bini e climax di e anochi pa deramento di gai i tambe e baile bandera. Anto pa nuebe ora i mei ora ku Grupo Stimami kaba nos ta kuminsá ku kaha di òrgel bèk ku ta hasi e kompetensia di baile di wals. Ah, ok. Anto tur e ora ei di nuebe ora i mei pa dies or Grupo di Betico ta bai prepará pa sera e anochi i duna e pueblo di Aruba, muy en espesial Angochi, e konsierto pa sera e anochi di Deragai. Ke nos ta nos ta invitá ful Aruba, henter pueblo di Aruba pa bin selebrá ku nos, pasobra e anochi lo sera ku e grupo di Betico bou enkargo di Gos Oduber. Fantástiko! E mi ta sinti e kaba e dushi ambiente. I pueblo, e kos di mas bunita den tur esaki ta entrada ta gratis. Konta nos Asina esaki. mes. Entrada ta Ta sero florin, un sonrisa pa bo drenta, bin disfruta cu nos, e ta un actividad sin costo na porta, pero nos ta invita tur hende si pa bin pa nos bar cu nos cushina lo ta bon surti pa yuda nos carga e gastonan. Exactamente, exactamente. Na e comision a dicidi di habri, habri porta asina aki pa Aruba completo, especialmente manera cu ta bisa Santa Cruz, en tur e partinan di Santa Cruz bini hunto, pero Bo kontribushon ta e bar ku e kushina i asina ki pa haña fondonan paso awendia nada no ta por nada. Nada no ta por nada i bo mes sa e e Por nada ta solo ku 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 Biento, exacto. Aki poko dia tambe nos debe paga p'e. Pero e negosiantenan nos ta gradisí nan tur ku a aportá te awor. Bo ta skuchando nos na Tele Aruba, ki ben bo sa si bo kier aportá yama nos, aserká nos, manda nos un email ku he pa bo tei pa yuda nos ku regalito, ku Ku kiko ku por ta, nos lo gradisí enorme. E kompetensia di Deragai, kiko ta bai tin p'esei? Ta bai tin premionan? Sigur, sigur. Nos ta bai tin trofeo i nan ta bai tin premio cash. Te ora aki nos no sa presis kuantu e plaka cash ta. Esei no ta importante, importante ta pa bo bin baila i disfrutá di bo kultura. Su ta di nos e ta. Si nos no hasié, ken ta hasié pa nos? Bo ta sintiendo ku e ta bayendo pèrdí? Sí, e ta bai, e ta bai, e ta bai. Nos tin un par di sentro di bario ku ta mantené ainda, pero bo mes sa e e ora ku bo papia di Deragai e hende ta bisa bo, ah, e ta manera koe hende bieu òf ya. Bo sa, bo ta sinti, E ta di nos. bo ta sinti. I ora ku bo tin un manera un konsierto grandi bo ta haña tur hopi hende na dje i ta pagando entrada. Esaki entrada ta sero florin. Ke men bin pa bo wak pasobra bo manera bo grandinan ta bisa bo no bo mester sa di unda bo a bin pa bo sa di unda bo ta bai i ken bo ta. Ke men ora bin pa bo disfruta di bo kultura. I naturalmente despues di tur e promocion aki ta duna mi tiki tempo ainda pa nos bai kon nos por magina centro di centro di bario no kon nos ta maginando Sport Boys despues di dos aña tin cambionan ka tuma lugar a adresa mehoracion kon nos por magina e tereno kon e ta bai keda partí pa ku e evento aki? No, e ta bai ta algo extraordinario, nos ta bai hasi algo otro e biaha aki pa nos trek e publico, pero pa bo sa con e lo keda bo mester tei. Ke bini awor aki bo mester yega Sport Boys Club, lo tin amplio parkeerplaats ku ta riba e veld, anto bra e banda di pazuid ku ta e vloer ku e stage masha bunita mes riba su mes lo bai transforma na algo moderno y toch keda cu e cultura di Deragai. Ke men yega boso wak pa boso mes, mi ta invita Telaruba tambe pa pasa e anochi ey pa tira un spot pa e hendenan por bira sa hepa Si mi no bai bisa wak kico m'a perde. Asina mes, asina No, no, mes, bo nos no ta mag invita un perde y tur. e fiesta aki, ta un fiesta di nos, un fiesta bunita, e ta un actividad. Bo sa tempo cu nos ta yòn di bisa, berdad cu hende bieu, pero Bo sa, si ku bo ta biba e storia, anto bo ta mira e e e bunita baile ku tin rònt di dje, e forma di bisti. M'a mira manera ku mi ta bolbe menshoné nos amigo John Freddy Montoya hasi el, espesialmente nos muchanan di skol. Ora m'a wak e bèk mi di, karamba, hopi bunita trabou pa asina ki e hinke esaki bèk den nos den nos muchanan. I mi ta spera ku e muchanan aki bin serka bo tambe Sigur, pa sigur. partisipá den esaki. Sí, nos lo bai tin premio chikitu pa e e chikitinnan. Nos tin e trahe Original, nos ta bay tin e gritamento di gai, nos ta purba inculca un tiki den tur cos pa tur hende haya un premio. P'esey mi ta bolbe haci un peticion na e comerciantenan yega pa yuda nos cu par di premio. Claro, e ta importante esaki y comerciante ta gusta bo menciona nan nomber un rato. Mi kier a nan bo e oportunidad si bo kier a gradeci algun di nan. Si, mi ta gradici un y tur cu a yuda caba. Ku nos ta kuminsá na nos Minister di Kultura, masha masha danki pa a yuda i pone e e smak den e sentro di barionan i e sportverenigingnan pa organisá tal evento. Mi ta gradisí tambe Balashi, Setar, Elmar, Palm Tours, Casatua, SPR Tech, Willy Construction, Keke Department Store y asina mi no ta corda tur pero despues nos sigui pa e restonan. Nos lo gradici cada un sigur sigur. Sigur sigur. Sorhaida nos ta contento di a tuma e oportunidad di conversa un rato cu bo riba e proyecto aki. Mi ta spera cu e proyecto aki ta un bon inicio pa cuminsa bek cu actividadnan Na Sport Boys nos ta kòrda e temporada di karnaval kaminda nos chikitinnan tur ta bai kaba na Sport Boys. Esei tambe ta algu masha masha leuk ku boso ta hasiendo den e último minuutnan aki. Ta bai tin mas aktividat na kaminda pa e aña aki ainda? Sigur sigur. Nos ta bezig ku un par di aktividat. E komishon organisatorio a bira mas hóben. Ke men Den curso di aña nos lo laga sa precies kico tur lo bay tin. Asina ta, bo ta keda cordialmente invita dia 24 di juni for di sinku or di atardi caba Sport Boys ta habri. No lubida cu entrada ta completamente gratis. Yega eynan un refresco, un cerbes of loke nan mi dici. Tur esey ta yuda pa asina ki yuda ku e gastonan pa tur loke ku henter e komishon ki ta hasi pa biba bek loke ta nos tradishon di Deragai i tambe e baile di kaha di òrgel. Hopi di nos grandinan ta gusta esey i ta masha masha leuk mes pa bo mira esaki. Soraida, masha masha danki i un plaser di konosé bo keda. Danki Ivan, danki. Ku esaki nos ta bai den un break kòrtiku i nos ta bek ku muchu mas bibo i direkto awe for di Stellaris Casino. E ta mi bisiña. E ta mi ruman. E ta mi kolega. Ta mi prima. Ta ami. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Director for Estelares Casino, unda cu abo ta un ganador na momento cu bo drenta so aki den caba, bo ta un ganador, anto awe acompaña pa ofo manera nos a conversa un rato tempran ey di tur locual cu ta e regalo, e premionan cu nos tin pa nos tatanan, weekend di tata shona sinti tin awa pa laba, no bay bisa papi bo ta bay regala e chapi, bo ta bay regala e hark, e cona ey no mag mas. Chucho so ta haya con e regalo, pero niun hende mas. Chucho, danki tambe pa ta cu nos. Amo un personahe famoso di Aruba, ni Miki, oh. No stay, no stay. No stay, stay, Chucho, amo. Pero ofo, Chucho tin un motibo pa pakico e ta seca nos tambe, y esaki ta en conexion cu dia di nos tatanan. Si, awor nos a papia di djasabra, dia djeshete, caminda nos bay ta celebrando ya caba en grande nos dia di tata. Sin laga afo locual cu nos a bisa un rato pasa cu Una bes bo drenta ya caba bo ta nos tin tatanan cu ta bay tin nan free play caba den nan esey ta nos ta laga un rato asina aki pa pa como como un parti di e sorpresa tambe pa tur nos tatanan keme e free play ta bay ta riba nan karchi una bes cu nan bin aki den. On caba ke men e ta on riba bo karchi bo no mester bay puntra nada kico mahaya no e ta Un regalo di Stellaris ke pa tur nos tata. Korekto. Awor nos ta bai riba djadumingo, dia diesocho, dia di tata mes, kaminda ku aki nos ta bai tin e grandioso, lokual ku bo ta gusta tambe, e Deal the Cash Promotion, kaminda ku atrobe pa ocho or nos ta kuminsá ta sakando kuatro ganadó, nuebe or kuatro ganadó i tambe dies or kuatro ganadó. Djeinan tambe nos tin kada ora nos ta sakando tambe e highest slot play tambe di ful di siman. Dus nos ta bai tin un djadumingo en grande aki, pero ban kuminsá ku ora una bes nan ta kana drenta, nan ta bai topa Chucho the Beer Monkey ku ta bai du ku ta bai mustra nos tatanan un parti di lokual ku ta e Boiler Maker. Ke mi ta bai laga esaki pa Boiler Chucho. Maker, ku ta zona manera un kos grandi, bo ta pensa riba e boiler di web kaba kenana. Chucho, ku ta ku ta zona grandi, ta hopi serio. Esaki ta sende, no ta bai. Pero en nomber di casino nos ta bay ta bisando bon bini na tur e tatanan asina cu nan yega na entrada. E nan lo mitay cu un bar bon surti cu cerbesnan. Hope mi tin cinco diferente, cada un tin tiki mas sterki cu otro. Y e ora nos ta bay combine cu un shot di whisky. Tambe tin un seleccion cu bo por kies. Boilermaker en principio ta un shot di whisky cu un cerbes. Tin hende ta bebele Straight up? Straight up, dale cerbes. Tin hende ta coge whisky, baha den e cerbes. Y tin hende ta chase banda banda. Entonces a keda ora na esun e tata y si e mama ta dun'e ok pa e dal su boilermaker. Lo mi tin cinco diferente, lo tin diferente whisky tambe. Y tur tata cu yega na casino di shete or pa nuebe or lo mi encontra nan na porta cu un boilermaker. Esey ta e welcome cu bo ta haya aki na Stellaris Casino. Ki mas miho cu esey? Shownan bo ta pidi pasobra manera bo drenta Chucho tey pa asina ricibi bo tambe con cu abo kier Dal esaki, e ta keda na awe. Maminan ta bira amigo di di e weekend aki nan, so papinan mag di disfruta. Y atrobe, nos ta bay haci un demostracion tambe, Chucho, con, entre otro, e diferente, un diferente forma cu bo kier bebe. Dus aki nan nos ta wak, Chucho. Ey, bo ta wak e friu ta sali di di e cerbes. Asina mester ta, no? Bon friu, no? Corecto. Y asina e ta bay ta tambe. Asina e ta bay ta, bon friu. Ora bo tene asina ki un di maneranan, tin diferente, tin hende ta chase y otro hendenan ta coge, nan ta lag'é. El a boil. Esei bo ta yama e boiler? Bebe nos ta bebe den tempo liber of djadomingo bo. Mi ta spera tur e tatanan yega Stellaris Casino y ta di tata nos ta bay dal un boiler entrando casino. I esei ta pa nos duna tur nos tatanan danki pa ta un di e mihó tatanan ku nos tini den nos bida, den nos famia. Semper nos tin nos papinan i Stellaris Casino ta hasi esaki. Danki na abo tambe Chucho bo ekspertisio den esaki i bo tin opshonnan tambe den lokual ku ta serbes ke men. Esei ta gewon pa nos bisa bo bon bini so. Bo tin Sin bon bini. lubidá di menshoná tur tur e regalonan ku bo ta bai haya. Ta bai tin sinku diferente porsentahe di alkohòl. Dus ta depende atrobe kon e tata ta desea di un ku hopi Level up. alkohòl, un tiki ménos, un tiki ménos, ke men e ta bai light, e ta bai pro. Ke men ta keda na e persona, na e tata e ora, si ta bisa mi, Chucho, bo sa kiko mi ta desea di bula pa mi bai n'e mesa, n'e jackpot, traha plaka di biaha, nos ta fix bo. I tur esaki nos a hasiel pa duna tatanan danki naturalmente. Maminan e weekend akinan no mag di dal ni uno, pasobra maminan ta bai bira amigo Didi, nan ta bai kore pa papi, pero ta papi su weekend. E merece, shona. Mi ke men, un rato pasa nos tin koleganan a bisa kinan, oh, ta sikiera un dia nos ta haya di henter e aña pa celebra di tata. Well, anos ta hacié akinan na Stellaris Casino full weekend, of full weekend cuminsando desde awe djabièrnè. I e deal ta cash, no lubida. 7500 dòler bo tin chèns di dal ku e deal di cash promotion. Atrobe nos ta bisa bo ku pa ocho or nos ta kuminsá ku kuatro ganadó, nuebe or kuatro ganadó i dies or kuatro ganadó. 7500 nos ta parti pa wikènt, pa djadumingu nos ta parti miles i miles. I si Jazira ta kinanan. Mas. E ta mas, pasobra una bes ku Zaziri ta aki den, e deal tri ta kai, ke men bo ta haya tres chens, tres envelop pa bo kis. Un por laga i Sei ta ora Jazira Jazira ta meta aki, spice op pa bo, e mi no meta sa tira kiko e ta extra. trese, pero e ta trese ku e deal tri ta kai konstant. Wak pa bo tei e e weekend aki E ta nan, e ta bai Jazzy. tei, e ta bai tei. Cheers na tur e tatanan. Sigur. Feliz dia. Mi ta off duty pero mi tin ku purbe wak si el a boil manera mester ta. Dis un sip. La boil? Boiler ta bon. Felis di tata na tur e tatanan. Esei so tin ku bisa. Asina ta esnan ku ta warando pa Chucho pa sigui hasi konan awe, e no ta disponibel. E ta kina na Stellaris I Casino. manera ku el a bisa, esaki ta un boiler ku ta sende pero no ta paga, no? Korekto. E otro kompania ta paga, esaki ta keda sendí. Esei ta djis pa bo sa kon Chucho prepar'é i e ta esaki ta quality check. E mester djis check Si e calidad ta bon. Ta bon. Ke men el a bisa haci un quality E ta check bon. ora. Pero importante ta of un bes mas pa nos tatanan sa cu desde awe djabièrnè nan ta mas cu bon bini yega akinan pasobra for di awe nos tin entertainment den One on One Lounge caminda nos ta para akinanan y naturalmente cu tur nos machine cu ta wara bo mesanan cu nos tini ke men e suerte ta aki den ta bo tin cu bin buske. Exactamente. Ya boso sa caba con bo weekend ta bay ta aki na Stellaris Casino. Drenta awe djabièrnè, si bo no ta miembro, ainda bo tin un chèns, djis bai na e VIP booth, bo ta bira miembro, e no ta kosta bo apsolutamente nada, pero lokual ku si ta bai pasa ta ku bo ta bai gana una bes ku bo ta miembro. Dus esei ta e promé. Djasabra, mañan, ku ta dia djeshete, nos ta bai ta kuminsando tambe na manera mi a bisa bo, una bes ku nan drenta ya kaba nan ta bai haya sorpresa den nan karchi, kaminda ku nan ta bai tin free play. Nos ta bai ta sacando 5500 dollar na premio djasabra, mañan djasabra, caminda cu nos ta bai parti ele cinco ganador pa ocho or, cinco ganador pa nuebe or y cinco ganador pa dies or. Un monton di di evenemento tambe ta bai tuma lugar y djadomingo pa nos no pa nos recap ta bira e ora e deal da cash promotion ku tin mas di 7500 dòler. Ora mi bisa 7500 dòler, e ta 7500 dòler ku un ku kada persona por gana. Dus individual, Dus e no ta e total, e ta individual. 7500 dòler ku kada persona por gana. I den e kaso aki nos ta bai tin kuater persona ku tin chèns di gana kada un 7500 dòler máksimo, ku ta ocho or, kuater persona nuebe or i kuater persona dies or. Abo so mester ta ei, papi. No lubida cu e weekend aki nan bisa e amigonan, bisa coleganan, ey, unda nos ta bay ta Stellaris Casino. Bo no ta bay yun caminda, ni bani cas, ni boy palo, ta aki nan bo ta bini. bini, pasobra kinan e suerte ta, akinan bo ta haya e boiler ta warda bo. Un boiler tremendo shownan, akinan no tin black out, E akinan nan boiler ku tin no ta paga. energy. Si, propaganda pa Chucho. Danki Ofo, danki Chucho. Danki I na boso. asina ei nos ta bai risibí e tatanan e weekend akinan. Yega shownan, pasobra ambiente tin kidenan i abo so. Falta pa bo tambe sinti bo ganador akinan na Stellaris Casino. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta back akinan despues di mira tremendo presentacion di un drinks especialmente prepara pa e dia di tata. Hunto cu mi mi tin nos amigo Tito, Tito Tromp. Bon dia Ivan, bon Brazilian dia. Flash, mi ta acorda ki. Ara. Pero awor que nos a laga e motor nan ba, ey great, bo tene direct bo cuminsa back. Sí. Hopi, hopi nice. Pero nos ta bin papia esey Nos ta awor. papia despues. Nos ta papia despues. Nos ta papia awor aki di actividad di dia di San Juan. Correcto. Danki na Telearuba, na boso televidentenan. Sí, y nos kier pa, nos ta bezig, ya, fiesta di San Juan ta fiesta tradicional, pero toch nos ke sigui push'e dentro den e generacion nobo. Y pasai nos ta focus hopi riba e generacion nobo. E ta fecha fiho, binticuatro di juni. E aña aki e ta cay riba un diasabra cu ta hacié mihor ainda pasobra normalmente den siman e hendenan ta traha. Corecto. Pa diasabra mi ta kere nan ta bini suficiente tempo pa acudi y pa engrandece e fiesta aki. Si, pasobra e ta bira cu mas smak, no? Pasobra cu si e ta den siman, ya ta depende di e fecha ki dia ta cay. Bo ta bin, bo ke, bo ke selebr'é, pero bo ke selebr'é manera ku bo lo gana e hasié, pasobra bo ta kòrda responsablemente bo tin trabou. Su manesé ke men. Esei ta, esei ta bèrdat. Pasobra e hende ku ta traha lat, te seis or por nan yega kas, nan bai kome, i e tradishon ta ku ta kuminsá seis or di atardi, i bo no por bai muchu lat tampoko, pasobra un fiesta bailable ta. Eksakto. Anto e ora ei tin su ora di kaba. Anto e Kiko ora ei. tur ta bai tin, Tito? Bueno, manera semper nos ta bai tin, nos ta kuminsá na konta historia. E ta hopi importante i interesante pa bo skuch'el, pasobra ami mes ya semper mi a selebrá di San Juan, pero tin un historia su tras di kon bo tin e fiesta di San Juan, ta pasobra e kunukeronan ke gradisí pa un bon kosecha, nan ke kima e yèrbnan malo pa bichi etsetera, pero tin un storia su tras. I tambe di unda el a kuminsá, e no ta di Aruba parse, ta di otro pais la bin. Exactamente, el a bin for di parti di latino aki, kore for di Mexico, Peru, Mexico, te yega na Venezuela cruza den canoa. Juist, juist. Si. El a yega Aruba. Pero tambe es con deporte. Pa bon deporte bo sa reglanan. Anto ya, San Juan tambe tin su storia su tras. Y ora nos ta bay over na e, despues di e storia nos ta bay na e baliament. Nos ta cuminsa coge hobennan prome. Y toch nos ta hopi contento cu e ta, e ta tin hobennan. Pasobra bo ta kere nan ta shy, bo ta cumpra nan cu Coca Cola. Bo di nan bo tin Coca Cola nan ta bin balia. Kimen nos tin hopi hoben ta balia, nan ta un bunita medaya. Anto. Despues ta bai p'e grandinan. Esei ta hopi bunita pa mantene esaki den nos hobennan, duna nan e gana i E pueblo di Brasil tin hopi di hendenan ku ta gusta e kultura aki. Korekto, korekto. Anto ya, despues di e hóbennan nos ta bai na e grandinan, anto e ora ei nos tin premio pa nan lógiko. Anto aki manera algun aktividat bo mester di e públiko. Si bo pone un fiesta di San Juan, pero bo kuminsá i niun hende no bin balia, e ta terminá einan. E ta terminá einan, klaro. E mester di partisipashon. Eksaktamente. E mene ora ei, asina nos ta hasiel, anto e ora nos ta bai nos tin pa baliadó mas popular, nos tin e mihó baliadó, anto nos tin esun tambe pa e premio pa esun ku ta grita manera un gai. No pone mi grita esei pasobra esei si mi no por, pero esei tambe e hendenan tòg ta bin, tin di nan tin kurashi, hende muhé tambe, i nos tin bunita premio, nos tin denter for tur, ke men bo ta grita bon bo ta por gana un denter for tur, ke no ta Sikiera bo partisipa. por bate hala nan tiki. Tambe korekto, tin razon. Bo grita manera un gai chokòko pa por hùrs pero. Kontami, ken ta e banda ku lo kompañá e muchanan? Nos tin grup, e grupo Cariño. Ta un grupo di hendenan di Brasil mes. Anto nos tin algun grupo di baile, Gucci Dancers, un grupo Nos Cultura y tin uno mas tambe di Playa Pabou cu ta bin. Ke men nan tambe ta duna un show di baile di e baile di San Juan. Tito, ora bo ta organisando e cosnan aki, kico ta e sentimentonan cu ta biba den bo? Bo sa, mi tin cu bisa mi mentor ta Chico. Chico ta hopi conoci Saludo den p'e ba. por cierto Chico ta Sí, a sí. dicir cay drenta su suerte. Mi ta tin dos guests ca drenta pa e conversa akinan. Nan a pasa na e machine, jackpot! Nan a baha. Mi ta mira Chico sinta einan. Me no vi, e yega akinan, e yega akinan. Laga mi purba otro vez. No, Chico ta un mentor den e bario di Brasil, anto bra si bo bay bek den deporte, volleyball, y el a siña nos di chikito pa nos organisa, anto nos ta drenta den e cultura. Pa mantené nos kultura i nos balornan. Anto esaki ta un di, no solamente San Juan, nos ta selebrá dianan di diesocho di mart, ku ta un nobo sí, pero dande ta un tradishon bieu. Tur esei nos ta purba di sigui ku e tradishon i pa e futuro generashon. Korekto. I boso ta hinkando e hóbennan tambe den boso organisashonnan pa nan kana huntu ku bosonan pa tuma over mañan, no? Sigur ku si. Manera mi ta bisa, si tempu nos a kuminsá ku Sendi Bario, mi sa tres dékada, kuater dékada pasá, nos tabata tin un grupo ku nos ta yama nan Bar Boys, mucha nan ta dies aña, bo tur tin sinkuenta aña ke bini, ya bo sa kaba ku bo mester bin ku generashon nobo ke bini. Si abo ta kòrda e Bar Boys e ku awe sinkuenta ta kiko tin abo ta shen kaba. No ta ke ta einan. Ta ke ta einan. Wèl, Aruba bo ta keda kordialmente invitá, e ta di nos. Santa Cruz tin, Brazil tin, Nort tambe ta un di e lugarnan ku semper tambe tabata tin. E ta di nos. Aruba ta chikito, nos mester stima loke ta di nos y ban apoya e hendenan cu ta haci esaki pa mantene un bunita tradicion bibo. Tito, danki pa comparti esaki un rato cu nos. Hopi exito cu e presente aki y especialmente e Grito di Gai, ACC tin premio. Si, pa finalisa, dia binticuatro di juni na veld di Candelario. Centro Centro Deportivo Candelario Wever, e veld di futbol, di baseball patras di Centro di Bario, nos ta bai bek riba Santo, hasi e tradicion. Anto obra e ta cuminsa pa seis or te cu dies or. Pueblo di Brasil, pueblo di Aruba, bin y sostene nos actividadnan cultural. Fantastico. Danki Tito. Y un saludo pa mi amigo Chico tambe hunto cu nos. Cu esaki nos ta bai den un pausa cortico y nos ta back. Nos ta akinan bibo y directo for di Stellares Casino. Djis nos ta back cu bo. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Bibi directo for di Stellares Casino akinan na Marion. Nos ta invita abo tambe fin di siman ta akinan bo mester ta paso bo ta un ganador. Tur cos, claro, den su limitacion si, tur cos nos ta bisa hungue conscientemente ora bo bin cu bo placa, pa asina abo tambe por sali feliz y contento. Miss Youth! Nos tin dos reina hermoso, precioso akinan cu nos na Stellares Casino y ta interesante pa nos sa con ta bayendo cu Miss Youth. Bon dia Shomara, bon dia televidentenan. Miss Youth ta bayendo full swing. Esaki ta nos di seis edishon i nos ta den full preparashon pa ku nos eventonan ku ta na kaminda. Kontami di evento, ki dia boso tin e next aktividat? E next aktividat ta otro siman djasabra, dia 24 di yüni. E ta bai ta na Water Park. Esaki ta bai ta e Swimwear Glam Fantasy. E muchanan aki a keda enkargá pa nan traha un fantasia den un swimwear i nan tin ku bai presentá esaki e anochi aki. Wow, y con ta bayendo cu e apoyo? Mi ta imagina e carchi, na unda e ta bay ta? E e carchinan ta obtenibel na tur candidata. E ta solamente 25 florin. E ta bay ta na Waterpark, cuminsando for di ocho or di anochi. Waterpark na Hooiberg. Keme enan nos por bay apoya nan? Dus e candidatanan mes ta bay tin ticket available? Pasobra mi ta imagina cu no solamente famia ta bay, friendsnan ta bay, pero tur esnan cu tambe ke bay wak e certamen aki nan por haci esaki. Sigur. Tur hende por follow e candidatanan riba nan social media page y tambe nan por follow Miss Youth Aruba riba Facebook y tambe riba Instagram y nan lo tin tur e informacion pa tocante e carchinan. Y nan ta e carchinan ta available caba? Si, si, tur candidata tin nan carchi cerca cerca nan o sea tambe comision. Con mi ta bisa e candidatanan mes ta preparando nan mes? Con boso nan ta wak nan nan preparacionnan pa locual cu ta e certamen? Un cos mi por bisa, e aña aki ami no keda den sapato di e huradonan. E candidatanan ta bayendo full swing, nan preparacion ta asina bunita di wak ora cu nan a drenta prome biaha, anto awor aki nan despues di un tempo bo ta wak nan crecemento, paso Miss Youth no ta solamente un beauty pageant, sino nos ta Coach e muchanan aki pa awe mañan nan nan ta lidernan den comunidad. Y hende muhernan cu ta hecho y derecho cu mañan, manera bo a menciona, a por ta ehempel pa otro hende muhernan cu no solamente nos ta combina e parti beyesa cu ta bunita, pero pa mi semper mi ta bisa diploma hunto cune ta haci un muher bria mas ainda. Ora cu nos tin nos hende muhernan bon studia, nan ta bunita y asina ora cu nan bay representa Aruba den exterior tambe den certamennan, nos sa cu nan por bin cu e corona pasobra nan ta bon prepara. Asina mes, Xiomara. E kandidata ku ta bai gana e anochi final ta bai tin solamente un luna di preparashon pa bai representá Aruba den eksterior. Unda e ta bai presis? Te awor aki nan nos ta van plan ku e ta bai Kòrsou. Nos ta kinan serka, tur hende ku lo kier bai pa apoyá Aruba, esei lo ta algu super nice. E ta bai representá Aruba na Kòrsou. Wow, anto einan nos ta bai wak e ora ke ta batea, pero e ta bai ta un certamen entre Aruba ku Kòrsou òf tin mas pais? E ta eigenlijk un certamen internashonal, diferente paisnan ku ta bai ta ku nan ta hasi aña aki na Kòrsou. Ke men memei di tur e otro pais esun ku sali lo mester bai representá Aruba. Asina mes. Kiko tabata e rekisitonan si pa por a drenta e certamen akinan pa tur e kandidatanan e aña aki? E principal ta cu bo mester ta entre diescinco pa diesnuebe aña. Mayoria cosnan nan ta haya for di e comision, cual dor di e certamen nan ta haya nan paña di nan paña di gala, nan swimwear, nan sapato. Masha danki na D-Shop cu ta bezig ta sponsora nan sapatonan pa e anochi final. Pero si Tin diferente kosnan ku nan ta haya. E rekisitonan ta ku entre e prinsipal nan mester un preparador i nan mester ta entre diesinko pa diesnuebe aña. Hopi nice. Mi kier pidi bo na e momentonan aki pa bo invita e pueblo di Aruba pa bin support kada un di e kandidatonan ku hasi nan best. Nan famia ta ku nan kaba, nan friends mi ta imagina tambe. Pero pueblo di Aruba esnan ku ta gusta e parti di sertamen akinan i ke wak un bon show ku bo tin den otro tambe, nan por hasi esaki ku ya e kachinan ta disponibel tambe. Korekto, mi kier a invitá aful pueblo di Aruba, no solamente pa e Swimwear Glam Fantasy ku ta bai tin dia 24 di yüni, sino dia 22 di yüli tambe nos ta bai tin Miss Elegancia na House of Mosaic i tambe pa bin enjoy e anochi final na Renaissance Convention Center dia 12 di ougùstùs. Hopi nice. E dos Missnan ku nos tin ku nos, kende nan ta? Mi tin Evangeline Matos ku ta representante di Pos Chikito i tambe mi tin Mary Jane Cranson ku ta representante di Brazil. Eso, nos tin nos representantenan di nos districtonan, nos mester apoya nan pasobra nan ta haciendo nan uiterste best pa nan por trece un tremendo certamen, tremendo show den otro, pero tambe pa nan ta bataya pa e corona, esey ta importante. Y tambe e manera cu Xiomara a bisa, e beyesa no ta solamente externo, sino interno. E kinanan den e certamen di Miss Youth ta na unda cu nos ta bay wak nan inteligencia, con con nan ta den comunidad y esaki eigenlijk ta locual cu Miss Youth ta insera. Esey ta hopi importante. Hopi danki pa un rato asina laga nos ser reconoci cu dos di nos candidatanan succes na cada un di nan y na tur e otronan tambe cu awe entre otro ta preparando Hopi duro pa asina aki nan por bai ke corona. Danki na bosonan tambe, na Robin tambe cu a pidi mi tambe espacio kinan pa nos pusha nos beyesa local. Pasobra nos tin hopi hende muher hopi bunita na Aruba y super inteligente y ami ta kere cu nos por forma nan como lidernan di nos comunidad. Sigur, Xiomara. Tambe mi kier a tuma un espacio chikito pa recorda tur hende pa busca nan carchi di bingo cu ta bai un dia ocho di juli cerca candidatanan mes. Cualkier hende cu kier carchi di bingo pa haci esaki, esaki ta un fundraising pa nos tambe pa sigui engrandece e certamen aki. Hopi nice, hopi nice. Succes un biaha mas na bosonan tambe como candidata y sigur nos lo ta pendiente pa e next bishita cu bosonan lo haci tambe cerca nos pa e parti final tambe pasobra nos ta apoyando nos hobennan, nos hobennan cu ta beyesanan di Aruba pero tambe hobennan inteligente Cu e dia di mañan lo tuma over, pasobra nan ta e lider, e futuro woman power ami ta yama nan. Pero hopi hopi danki na bosonan un biaha mas y succes. Masha danki Xiomara. Aki rato nos ta bek for di Serars Casino, nos tin mucho mas pa bosonan, keda bosonan pendiente, pasobra aki rato tambe nos ta bay duna bo indicacion di kico tur ta sigui tuma luga aki na na Serars Casino, caminda cu manera bo drenta, bo ta un ganador. Aki rato nos ta bek. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Kon ta bai? Mi nòmber ta Paloma Osorio. Awe mi ke invitá bo un kurso ku nos ta bai tin na Savaneta. E kurso aki nan yama Finansas den mi Hogar i nos ta bai ta entrante diesnuebe di yüni den e MFA di Savaneta. E fechanan ta bai ta dia diesnuebe di yüni, bintiseis di yüni i tres ku dies di yüli. Inskripshon ta kompletamente gratis. Pa esaki por manda nos un WhatsApp na nos number di telefon 5688848 òf por registrá via email na finansasdenmihogar@gmail.com. No pèrdè e oportunidat i inskribí awe mes! I nos. Nos ta bek pa asina ki nos continua cu nos programa completamente varia, diferente. Nos ta bibo y directo akinan na Stellares Casino den nan tremendo fin di siman di actividad, especialmente en conexion cu Dia di Tata. Tras di mi nos tin un borchi grandi, hopi oportunidad pa gana hopi premio. Cada ken cu drenta Nay ta bani mi, Nay Rasmijn. Nay, bon dia. Nay mes a drenta akinan den un rati ora asina ki lei, na mi purba un florin ey, ta! El a baha e jackpot. Kiko, kiko a bai kuné, Nay? 99, e un ko chikito. Un ko chikito. Nay, bon dia. Nay ta un bailadó di San Juan. Sigur, bueno, un bailadó di San Juan, anto e ta un bailadó pa resto di su bida, pa su bida loke el a kuminsá. 60 aña bailando Deragaye. Nay, kos a kuminsá na yòn. Exactamente. Mi ta bini 18 aña. I awor ke mi ta bai hasi 78 aña. Magina bo. Nay, konta mi di tur e temponan ei pa awe. Kiko nos a siña di tur esei? Of kiko nos tin ku siña di bo? Di bo nos tin hopi pa siña. Wèl, bo sa, pa nos siña ta bèrdat. Hopi di mucha yònnan no ta manera promé mas. Kòrda bo, ami mi ta den diesocho aña, mi suegra di ku mi, Nay, bo ke bala San Juan? Bin siña bala San Juan. I ta bèrdat, na Trappes mi a bai i tabata mas o ménos. Ba yega e tempo tabatin e kon ta bisa e konan di hungamento di e muchanan. Okay. E bou nan a pone e San Juan. Einan nos a balié y berdad m'a gané tambe. B'a gané tambe di ei. Exactamente. Kiko ta eigenlijk e baile? Kiko no kiko kon nos tin ku hink'é den nos hubentud? Kiko nos tin ku hasi pa baila San Juan? Bo sa nos tin di pone berdadamente den hubentudnan pasobra e hubentudnan segun ami no ta balia San Juan. Nan ta prome nan aña nos kora bon nos tin bai ora nos yega den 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 e e lugar ku nos bala San Juan tur hende ta prepara hende grandi mas hende grandi no nan ta prepara pasobra e hendenan sa kon ta bala San Juan y awor ki nan ta mira awor ki nos ta mira hopi poko mucha Yongnan ku ta bin awor na Sport Boys tambe ta siña balia Nan ta bon San siña. Juan. Atrobe bo ta sinti ku ta yunan di di hendenan ku a baila San Juan manera semper nan ta bin ku nan wela, nan omo pa nan mantené e tradishon di famia? Exactamente, esei nan ta ta tur mayoria di muchanan di pariba ta bon bon baliadó di San Juan. I nan ta bin i famianan tur ta bin bunita bistí. Na ora bin Sport Boys no bo bo ta mira orguyoso bo ta mira kon bunita hende nan Hopi bunita. Tempo ku nan a kuminsá diesocho ku diesocho aña e tempo ei ta bèrdat nan tabata dera un gai mes bibo? Exactamente nan tabata dera gai pero di un buraco hinke gai den dje pero pone un kalbas ariba dje. Ah ke me ok nan ta pone un kalbas riba dje. Kalbas tin buraco anto ora ku nan dale kalbas e gai ta lanta bula bai. Ah no ku boso ta mata e gai si? No, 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 no. Nada di mata e gai. Nada di mata e gai. Ke men esei ta djis un pensamentu pa nos Exactamente. pa nos drecha e kuenta ki boso ta keda pensa. No, no, e ta berdad. Ok. I esei no ta tuma luga mas asina? No, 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 no. Un biaha na Sport Boys tambe nan a pone yuana, yuana mará na laira, anto nan ta zoyedo ku dale. E ta bira manera e loke ku muchanan chikitu ta balia. Mane mane bo ta bisa bo ta toba. Si. Pero e no ta bon. Tampoco, no, e ta abuso di animal. Dale e kibrele pasa den hende, nan grita hasi masha mahos. No, no, mahos esei ta, esei tampoco no ta bunito. No, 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 no. Kon kon nos ta selebrando esaki awendia? Awendia nos ta selebrá solamente nos tin ko na Sport Boys nos tin koba kuater buraku. Kuater buraku kalbasnan ta berde i tin un kòrá. I e kòrá ta esun ku ta deregai. Anto esun ku dale berde ta bisa uh bo dale bolèchi. Asina? Ke men esei no ta konta? No, ta konta, ta konta, ta konta. Pero kon kon e e kiko e guia? Pasobra e públiko ku ta rònt tambe tin ku yuda guia e persona ku su wowo tapá naturalmente. Despues di draai un par di rònt e ta bira manera un tiki dizzy, un tiki manera burachi asina ki e tin ku busk'é. Pero e públiko tin ku hunga un ròl di gui'é. Exactamente. Ami mes ta esun ku ta ku ta ku ta mara wowo di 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 nan i ami mes ta esun den put ku ta duna oke toka i kaba. Pero e ta bai sina bon di hendenan na banda tur ta grita, Hala pa dort, hala pa dort, bai e na e ta. Pero awo magina bo, bo bo ta bo ta bailando na despues wowo ta pa bon sa no ta ni pa nort ni pa zuid. No, no, no. Kon kon abo ku experiencia di esaki kon bo ta guia esei? No, ami ta guia loke ta loke ta. Sin, ora, nai mester baledó aki ku kara tapá komo eksperensia. Ora ku e públiko grandi rònt di bo ta grita, Ey, bani pa nòrt, un tiki pariba, pabou, pero abo mes no sa ni una pariba ni pa nòrt. No, eksakto, Kon, eksakto. kon, kiko ta eksperensia ku nos por siña di bo? Eksaktamente. Pasobra ora bo ta bai, bo ta, nan ta bisa bo ta sera bo wowo duru, enton mas o menos bo Ah, e toch bo paña ta lato tiki. Anto e Nos ora haña un tip, ke men ora di mara e lenso, sera bo wowo duru, anto ora despues di esei bo ta habia un tiki, anto ainda bo ta bai wak. Habia un tiki, anto ora bo ta mira, e ora, Eso! e ora bo ta bai unda ta, no? Toch, nos haña un tip. Pasobra mi, i meskos ku ora di bandera, no? Bandera. Esei tambe mi kier a bai riba. Kiko ta e baile di bandera? Kiko ta representa? E baile di bandera nos tin dos blou, un gel. Anto ami ta esun, awor nos tin e pone riba palo. Prome ami ta claba nan cu cu mokkel, no? Ok. Mi ta dal dos blou einan, mi ta kehel den mi man, nan ta keda bale bale, ora mi ta bai mi ta dal aki banda, mi ta mira nan ta bini na carera, mi ta pone otro banda. Kite pone otro caminda. Pero despues si bo mester laga nan gane, so bo Claro, no pero keda kiko con ta e e baile e momento? E mesun San Juan bo ta Sí, baila mes pero cu me bandera? mesun San Anto Juan. kiko ta e nificacion di banderanan? E bandera semper bo tin koe e hel. No, no, bo koe e blauw nee, bo ta perde. E hel ta esun ku Un ta chance bo gana. tin? Si, un chance tin. Ta meskos ora di baliamentu den, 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 den club, deregai. Ora bo ta sali di mihó un baliadó, ta abo ta esun ku ta gana e, e premio. Ke men, e mihó bailadó ta esun ku mata e gai. Mata e gai, i esun ku ta kohe e bandera, i esun ku ta den club ta sali mihó baliadó, esei ta gana e premio. Otro kos parti di nos kultura aki ku mi ta tende di dje ta bulamento di kandela. Kiko esaki ta? No, e bulamento di kandela ma mek me un biaha no na na Paradera. Pero e ta bon, e na E bunito. no ta bon? No, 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 no. Pero kiko bo mester a hasi Uh, tempo bo ta ei? bo ta kai, bo ta kima bo pia, ke konda. Ta Ah. kandela grandi tin bo tin lanta bulé. No, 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 no. Esei no ta bon. Nan ta ta bisa ta pa bo kambia bo suerte. Oh, su, si suerte ta bon. Bit, bista el área casino bo ta kambia bo suerte. Esei ta bon. Nai, eh, 60 aña bailando eh, Deragai, eh, sigur sigur ta un, un, un bunita aña di existencia haciendo esaki y, y, y Nai ta curasha nos hobennan pa, pa participa den e eventonan aki. Exactamente. Mi ta, mi ta orguyoso mi mira poco di e muchanan young tambe haci mesco. Paso, ya, mi ta grandi caba, puede ser mi por un aña, dos aña mas. Ma, asina? No, no, Puede ser por ta mas tambe, no? Ahí ta bay mas, ahí ta Ya, bay ya, mas. ya, esey ta e cosa, no? Ya, mi ta Ten orguyoso. cu Papa Dios ta duna bo e salud pa bo sigui Exactamente. dilanti Sí. y na e tin yunan, familiares Sí. cu tambe a siña esaki? Mi ta tin un yu homber, no? Ki dia mi ta con mi señora tabata un baleador di San Juan tambe. Tambe. Pero Dios a tum'é. Pero e yu homber di mi tabata un baleador na trapa, so e ta gana den riba flur abou, no? E gai mane esei. Pero e tabata baleador bunita, gana, e tabatin diesun aña, diesdos aña. Ok. Hopi bunita. E nieto di mi Tambe el a kose, e meta kose paña. Pone balia y tambe a gana premio. Y awor aki nan ta balia mes mas. Ya. Exacto. Kisas ta bon pa nos tin net un tiki tempo ainda. Konta nos un tiki e tradishon di pakiko e selebrashon di San Juan. Bo, e selebrashon di San Juan ta hopi bunita. Pasobra tempo semper e hende grandinan prome nan ta planta, nan tin bon Nan tin bon lugá, kunuku grandi i nan tin kosechanan ku nan resto ku a keda. Anto nan ta hala tur huntu banda di monton, despues nan ta pega nan kante, pero dia bintitres. Dia bintitres ta dia di kima e. Kima e kos, anto e kandela ei ta kima. Anto dia bintikuater ta esun ku bo ta selebrá di mas bunito pa bo balié. En prinsipio e selebrashon e ta pa habri un Un temporada di cosecha nobo of celebra loke ba cosecha caba te cu ba kima e Bo tin di tapushi celebra maishi ne. un cosecha nobo. Un cosecha nobo cu Dios por yuda bo, bo por haya un bon cosecha. Esey tabata e cos. Y nay tabata famia tabata planta? Cu mi meta plantador. Si, awor ki ainda? Te ainda si. Con esey ta bay nay? Mi tin, mi tin, mi tin, mi tin, nos ta planta pinda y semper nos tin pinda hopi, nos tin bonchi. Tur kos nos tin na kas. Ami mes tin mas ku setenta kabritu na kas. Mi ta henter dia ku e bestianan. Hopi bon. Nai, sigur sigur Dios na bo. mas aña di bida y salud pa bo sigui stimula nos hobennan y especialmente e fin di siman aki na Sport Boys caminda cu bo ta bay ta hunto cu tur e pueblo. Bo kier oportunidad duna bo e ultimo minuut aki pa bo invita bo hendenan. Bon, mi ta invita mayor y tur hende bin Sport Boys dia 24, nos tin Chido Marin, nos tin Tsunami y nos tin Grupo di Betico. Grupo di Betico. Pasa un rato placentero, mira con bunita e nos fiesta ta. Fantastico. Nay, danki pa comparti e tiki historia aki cu nos. Y manera como a bisa bo tabata, Dios duna bo e bida y salud pa bo sigui dilanti yudando nos muchanan den e bunita cultura aki. Danki. Danki tambe Ivan, danki pa Celario Casino cu nos stay semper. Ambiente. Ambiente. Nos ta bek Dia di Tata. Tremendo. Ey, pabien tambe como Dia di Tata. Nos ta bay den un pausa cortico y nos ta bek cu nos siguiente invitado. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Y nos ta bek pa asina ki nos continua despues di a conversa cu cu Nay tocante e bailamento di San Juan y nos ta conversando awor aki cu Petonila kende ta di grupo di folklore di Brazil. Con ta bay? Bon. Bon dia, contento di wak bo. Nos ta, nos, e conversacion ta bay ta cortico pasobra nos ke bay wak un demostracion di e baile di San Juan. Si. Petonila, cuanto tempo Petonila ta bailando San Juan? Oh, basta tempo caba. Basta tempo? Si. Ke bisa mes? Shen aña nei? No, asina hopi no. Asina hopi ta mucho hopi. Ke men, contame un tiki, e fin di siman aki boso ta na Centro di Bario Brasil, Caminda so duna un bunita demostracion. Con esaki ta bay? Awo ta bay. Awo nos ta bay bale. Awo bo ta bay bale? Aha, e siman aki. Si. Ok. Contento di wak bo tambe. Hunto cu mi mi tin un otro un dama aki. Lisha Harms. Aha, Lisha tambe ta canta den temporada di fin di aña cu cu Aguinaldos. Tremendo. Pero awo ki nos ta bay bale Deragay. Deragay, si nos ta den e Fundacion Chico Harms. Anto ya y vanzelf nos tin nos comision tambe di Flor di Brasil di nos grandinan cu tambe nos ta nos ta bay haci un fiesta chikito cu nan tambe otro siman djaranson. Boso tin un cabayero young? Young, young pa dirigi nos no. Eh, hopi bon. Tremendo. Nos no ke kita mucho mas di boso tempo, laga nos ban cu e baile aki di San Juan ta bin. San Juan ta bai y nos ta haciele aki den Stellares Casino. Adelante esaki. Tremendo. Esaki ta pues un tiki, un demostracion masha cortico, pero un, un de partenan importante di e baile aki ta cu bo tin cu, bo tin cu ful'é, no? Rondia, no? Aha, wow, kinan e ta? No dale riba bo pia si. Tremendo. Hopi, hopi great. Pabien. Petonile tambe na bo cabayero. Tur cos bon. Y esaki ta pues e dushi ambiente cu nos ta invita bo pa Centro di Bario Brazil tambe y tambe mescos tin esaki na nos amigonan di Sport Boys. Un fiesta total di nos celebracion di. San Juan ta bin, San Juan ta bai dera gai. Ku esaki nos ta bai direkto atrobe ku Dia di Tata ta einan mes i nos tin un hobencita, Caroline Kock, ku a traha un bunita kansion pa e temporada di Dia di Tata. Laga nos bai pa e bunita presentacion ki den videoclip di Caroline. Adelante. Maske mi no konosé bo, mi ke bai diki den tempo kaminda mi mayornan si tawata tin honor, disfrutando di esunnan ku de ku mi padu i papi. Mi tin un deseo pa tene nan semper aki. Si di chèns pa mi bolbe nase, mi lo kier pa dadi tambe por tei. Pa mi smile ku nan tris kada bes. Si un storia felis. Mi lo ke skibi mi canción mas bunita di mundo. Mi lo captura nos historia den solo secondo. Pa asina mustra bo siña bo chikiti mi bida. E bida cu nunca ba wak perdi bo mas siña. Laga esunnan ku ta ku mi Den mi bida padu i papi Mi lo ke gradisí nan Pa trei semper pa mi Mi ta apresiá momento Ku mi bati na nan porta Mi pidi Dios un deseo Keda ku mi Si di chèns pa mi bolbe nase Mi lo kier pa dadi tambe por tei Pa mi smile ku nan tris kada bes Si un storia felis Mi lo ke skibi e kanshon mas bunita di mundo. Mi lo captura nos historia den solo secondo. Pa asina mustra bo siña bo chikiti mi bida. E bida cu nunca bo a perdi pa mas siña. Y mi lo ke scribi e cancion mas bunita di mundo. Y mi lo captura nos historia den solo secondo. Pa asina mustra bo siña bo tiki di mi bida. E bida ku nunka bo wak. E bida ku nunka bo wak perdi bo mas siña. Mas siña. Mas siña. Ah. Bibi Director for di Stellares Casino awe caminda cu full e fin di siman kinan nos ta dedique na nos tatanan, e tatanan cu ta haci un tremendo trabou, tatanan ehemplar den nos comunidad y manera semper Stellares Casino tambe tin tatanan cu ta coleganan, cu ta trahadornan, cu ta tatanan ehemplar y awe nos ta para Cu Adolf tambe, Adolf Feliz Mainta, un rato pasado nos a conversa cu Ofo, aki rato Jazira tambe ta hunto cu nos, so manera Ofo bisa ora Jazira ta aki den, suerte ta cay shona asina aki, e suerte manera bo drenta bo. tin caba, pero Jazira tey ta extra suerte tambe. Adolf, mi ta contento paso boso weekend a yega, dia di tata. Wel, un feliz mainta tambe na Xiomara y tambe na e crew di Telearuba. Naturalmente na tur esnan cu ta wak nos. Si, e dia yega, ke men awor aki bo mes ta cla pa celebra, ami ta ready to go. Pero naturalmente nos kier, primeramente mi kier a gradici y tambe na tur nos fiel clientenan cu ta tata y bisa nan un feliz dia di tata y tambe pa mi tata y tambe pa tur nos clientenan, especialmente nos clientenan di Stellaris Casino pa pasa un dia feliz, contento cu famia, ya. No mucho cerbes den body si, pero no, pa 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 sigur sigur nan pasa e dia un hopi bon mes cu nan famia, disfruta lo mas tanto posibel. Sigur, e papinan desde awe mag di disfruta, e maminan ta core auto biaha aki, maminan ta amigo Didi, ke men a mag di bin aki nana, disfruta cuanto cu nan kier desde awe, pasobra manera cu bo stap drenta Stellaris Casino, Adolf, e suerte ta e caba. E suerte t'ei y m'a gusta tambe por cierto e decoracion cu ta poni na entrada wardando tur e tatanan y especialmente pa nos papinan e weekend akinan pecha afo bosonan boso un tremendo crew un tremendo team tambe na cabes tambe Jazira pa esaki cu promocionnan espectacular Adolf. Si, mi ta kere Jazira splica caba. Promocionnan ta tremendo, por ehempel djasabra nos ta bay tin un 5500 dollar na premio. Mi ta kere kaba nan splika ta kon e ta traha pa esnan ku a kumulá punto desde promé di mei te ku yüni, promé ke di tata. Kada shen punto nan ta haña un ticket. Asina ei nan por partisipá den e 5500 dòler na premio. I tambe nos tin full un aktividat di di tata prepará i djasabra i tambe djadumingu. I e boiler mi a gusta djasira pasobra e boiler akinan ta un boiler steady. Esaki si ta yuda bo wanta full e weekend. Tremendo promocion djasira na boso team. Boso ta hopi creativo den marketing y boso no ta laga e dia di tata pasa bay sin mas. Full e weekend bosonan ta dedike na tatanan y na su lugar tambe. Asina mes, Xiomara. Nos ta haci nos best. Dia di mama nos ta duna nan e evento special. E weekend aki nos ta haci mesun cos pa dia di tata. Manera nos a bisa caba, Tatanan ta hopi special den nos bida y nos merece di of nan merece di ricibi un weekend completo di premio, di trato, di treat y esey ta locual cu Stellaris Casino ta bay haci. Kier men ya bo sa caba, ami lo bisa for di awe caba, si bo ta tata of si bo ta un male, kier men no necesariamente bo mes ta tata, un bes cu bo ta un hende homber caba, Tur bo puntonan ku bo akumulá desde mei te ku awe, por ehèmpel, pa kada shen punto bo ta haña un ticket, anto esei ta bai ta bo ticket pa partisipá mañan den e 5500 dòler. Ke men bo por yega for di awor kaba pa bo evitá di para den rei pa bo redeem bo ticketnan. Bin yega for di awor kaba, buska bo ticketnan, tira nan den tómbola pa asina bo por partisipá pa e promoshon di djasabra. I kòrda bon, Djadomingo ta manera e tatanan yega, nan ta bai sinti nan manera un rei, pasobra ku ya manera nan drenta nan ta haña nan trit meresí di tata, i djainana nan ta drenta pa asina nan por partisipá den e promoshon ku nos tin, ku ta e Deal the Cash ku ta Father's Day Edition e anochi einana. I e tatanan tambe ku ta haya riba nan karchi outomátikamente esunnan ku ta members kaba ku tambe ta haya nan regalo, si ta algu espektakular, Jazira, nos ta nos ta trata nos tatanan manera rei di bèrdat aki den nan. Asina mes, kier men en ta hopi importante tambe pa pa e tatanan sinti nan special, no? Corda cu ta e tatanan so ta haya tickets pa participa pa 5500 dollar, hopi importante kier men si bo ta mama of si bo ta hende muher e promocion aki ta exclusivamente pa e hende hombernan djasabra, kier men e mamanan por acompañe pasobra corda cu nos tin un promocion tambe cu bo ta hunga djabierna y bo ta hunga djasabra y bo ta haya bo free play back djadomingo, Ke men esei lo konta pa e mamanan òf e hende muhernan ku lo akompañá nan tata. Dus bin hunga awe, hunga mañan, akumulá bo free play, claim e ariba djadumingu. Esei ta konta pa tur hende. Ke men esei kaba ya ta pasando. Claro. Plus bo tin e ticketnan. Exacto. Y riba dje manera man bin ta menciona den One on One Lunch caminda nos ta y semper nos haci nos transmision aki riba, Tin un ambiente ta going on cu live entertainment cu boso ta e unico te ainda, e uniconan cu ta haci esaki posibel cu live entertainment y bo ta wak e ambiente, turistanan ta baila aki riba, localnan ta baila, e ta dushi, bo por sinta tambe na e bar, e lounge bar, caminda cu bo ta disfruta di ambiente, ke men aki dennan bo por gewoon lubida tur stress desde awe djabièrnè caba bo por bini. Korekto, ke men e ta un eksperensia kompleto. I ami ta bisa si ainda bo ta buskando un regalo pa bo tata, no hasi el kompliká. Just bin akinan, hinka su shen dòler den envelop òf rekord'é ku, ey papi, kòrda bo tin bo ticketnan na Stellaris Casino pasobra ta bai tin hopi premio. Nos ta bai tin mas di 30 mil, kòrda bon no, e deal de cash pa luna nos ta give away riba 60 mil dòler total. Kier men djadomingo awor no ta un eksepshon, mayoria biaha nos ta bisa nos ta kuminsá manera Ofo bisa, bo ta kuminsá na 7500 dòler, pero lokual ku nos ta duna tur djadomingo, kere mi ta karanan felis ta baha for di e lounge aki tur djadomingo, kier men zòrg pa bo tin bo ticketnan tambe di deal de cash. Oh yes, e deal de cash akinan ta espektakular, mama ke mei ku ku Ofo tambe ultimo, sorry Ofo ku mi a kibra e ku un rato no. Ofo bisa mi draai e roulette Ku hopi power. I bo sa, nos Everonnan, nos tin hopi power. Ta un rato asina ki ta bon mete na final, ma kibr'é si. El a wòrdu drechá si. Dits pa boso no sa ku e ta blet blet bèk, pero atrobe deal de cash ofo abo ta make mei ku manera ku e persona su nòmber sali, bo ta wak e kara di alegria, di emoshon, pasobra bo sa ku bo ta un ganador kaba. Deal de cash ta the best thing ever. Ami ta bisa mi nòmber, mi nòmber, mi nòmber, pasobra di bèrdat e ta un bon deal. Sí, esei ta bèrdat. Una bes bo nòmber sali, bo ta un ganadó. Kèmen bo ta subi aki riba, promé kos ku ami ta hasi semper ta bisa bo pabien, pasobra bo ta un ganadó. Pero di kuantu, e ora nos bai a sa. Pero ganadó bo ta sigur. Dus esei ta e parti bon ku mi ta kere tur hende ta gusta tambe di Deal the Cash. Kèmen nos ta invitá un bia mas, esaki ta bira djadumingu e ora, no? Djadumingu nos tin e Deal the Cash i nos ta bai tin. Premionan na granel manera semper, manera tur djadumingo, manera dja sirbi un rato pasá, no ta wega. Den un luna, mas di 60 mil dòler ya kaba nos ta dunando. No, i ku esei, esei nos a maka mei e ora ku hungadónan bin aki riba, por ehèmpel si nan haya e deal tree, wow! Anto despues ku bo tin opshon atrobe di bai pele, pasobra bo ta bo ta puntra nan, bo ke bai pele, nos ta bai dòbel òp esaki, ki nos hasi? Ey, e ta increibel cuanto placa den un rato un hende ta sali cu nef djakinan. P'esey el a bira un di e miho, miho di berdad weganan akinan na Aruba Stellaris tine. No tin miho deal cu esaki. P'esey e deal de cash akinan, mi ta bisa bo, djadomingo wou a bo bin tempran, of bo bisa esey di tempran caba, wou a bo bin tempran djadomingo, pasobra tur hende, mayoria hende ta bin pa deal de cash. Esaki ta the thing on the island, no tin otro, ofo. Xiomara, bo tabata asina emociona cu bo a kibra, bo a kibra e stopper, pero nos a dreche, nos a haci un tiki heavy duty pa bo bin test atrobe. Mi ta haci suave biaha si mi nomber sali. Mi no ta haci duro ma. Locual cu mi kier a bisa tambe ta cu djadomingo, corda bo no ta e deal de cash so nos tin, no. Nos tin for di cuator di atardi caba nos tin live tournament cu ta cuminsa, ta bay live. Kier men aparte cu nos tin e deal de cash cu ta cuminsa ocho or di anochi, Ya for di kuator di atardi kaba e puntonan ku bo ta akumulá, bo ta partisipando pa tres live tournament ku ta ongoing, dus kuator, seis or, ocho or. Anto einanan tambe nos tin mas di 2500 dòler na premio. Ke ben si bo tin e score di mas halto, outomátikamente bo gana. Plus nos tin e deal de cash. Imagina bo gana tur. Imagina bo gana tur. Kier men, i tin hende ku ta gana tur. Dus esei ta lokual ku ta. I plus bo tin bo free play ku bo a akumulá ora ku bo a hunga djabièrnè i djasabra. Kier men, e ta simplemente Stellaris Casino durante wikènt. No tin opshon, no tin otro kaminda pa bai. So aki ta e lugá ku bo tin di yega. I e evento di djasabra nos kier a just rekordá tur e tatanan, dus di djasabra tur e tatanan ku ta un black tier, un diamond tier i un platinum tier lo tin un evento speshal privá pa nan, dus si akaso ainda bo no a tende dje òf bo nos no a risibí yamada pasobra nos ta yamando un nos ta dunando un yamada personal na e tatanan, tin di nan ku nan telefon ta pagá òf nos no tin nan number pa rekordá si abo ta un tata ku bo ta un black tier. Platinum Tier or Diamond Tier, djis kòrda ku djasabra awor tin un evento speshal pa bo den ballroom di Marriott. Esei ta algo hopi bunita, di bèrdat, di apresiá i i di duna bosonan danki Adolf ku bosonan ta pensa esaki kon pa no solamente duna e tatanan e dankinan pero nan ta loyal members i komo loyal members bosonan ta trata boso klientela hopi hopi bon ku asina hopi benefisio so bo tini Cu e ta un experiencia unico kinan. Y si ainda bo no ta member, bo ta perdiendo tempo. Bo mester yega desde awe, awo ki me caba, si bo por aki rato, bini bira miembro y e ta por nada. Y na e momento ey cu bo bira miembro, ta beneficio so bo tin. Asina mes. Adolf, danki na bosonan un bes mas pa permiti nos mainta comparti un mainta asina dushi, alegre aki den nan cu tur boso empleadonan cu semper ta hacia hopi leuk pa nos, pero tambe cu tur e bunita premionan cu boso tin pa papi ful e weekend. Wel, Shomara, esai ta berdad. Mi ta kere nos a a splica tur cos, nos a bisa tur cos cu mester pasa desde djasabra pa djadomingo. Y pero di akinan tambe mi kier a gradici tur nos colega tatanan Cu tur dia ta bini y bin haci un bon trabou, lo nos pone asina, sigur cu si, de parti di staff y management nos kier a gradici tur nos asociadonan, no solamente di casino pero full e resort, pasobra nos ta un famia nos ta, pa pasa un feliz dia. Hopi bendicion pa bo tambe Adolf, pa bo y bo famia y naturalmente e papinan den famia di bo tambe Jazzy y tambe Ofo, tremendo trabou bo sta bin ta haci, mas aki rato na final nos ta despedi di bosonan pa wor aki nos hebe bon cose aki rato tambe nos a menciona esaki den comienzo papiando di nos adulto mayor ayer ta un dia pa reflexiona kico tur paisnan ta haci contra di abuso y maltrato tambe di adulto mayor pero aki rato nos ta conta bo diki mas esaki. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia, pa sa ken nos ta, di unda nos a bin, pa asina sa Na unda nos mester bai? Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Ta bek den e ultimo segmento di nos programa awe bibo y directo akinan na Stellares Casino. Pa mi ta un pa mi ta un honor y placer nos ta mira un par di segmento cune pero awe ta un oportunidad cu ami ta bay conversa cu Melva Yanes pasobra ta un topico sumamente interesante cu hopi biaha den e tempo cortico aki na television nos no ta caba pasobra e ta un un topico asina interesante pa Mas i mas nos trese konsiensia di esaki den nos pueblo. Si nos no hasié, nunka e no ta bira kaminda ku nos kier p'e bai. Ayera tabata un dia spesial, Melva, kaminda e atenshon a keda duná na e abusonan di nos adultonan mayor. Tin un motibu pakiko awe bo ta sintá huntu ku nos. Sí, ma danki tambe pa e invitashon, tambe pa Telerua i tambe pa bo persona. Sí, ayera tabata e dia mundial di konsientisashon i tambe prevenshon di di abuso di adultonan mayor. I tur aña desde 2011 nos ta bezig ku e proyekto aki konhuntamente ku Organisashon Mundial di Salud i tambe ku IMPEA i tambe HelpAge. IMPEA ta pa International Awareness dus di Elder Abuse i tambe HelpAge. Bon, ku diferente organisashonnan mundial nos a Pareha bo por bisa durante di tur e añanan aki y cu e añanan cu ta nos dilanti e ta bay bira, e ta bay intensifica door cu e añanan cu a pasa nos a bo por bisa nos no a haya e e oportunidad pa nos crece manera mester ta. Y esey ta debi na hopi factornan. Pero awor akinan nos ta mirando ku ta e tempu a bira hecho pa nos por kuminsá. Pa nos por pa nos por sigui anto ku e. Kuminsá i sigui. Mi ta kere trabou boso ta hasiendo pa un tempu kaba. Siguramente. Boso ta mirando fruto di esaki na Aruba, loke ta Aruba? E parti di abuso, pa mi bisa bo bèrdat, e abuso di ansiano, di abuso di adultonan mayor, e ta algu ku ainda e ta un tabú. Bo sa, por sierto, ayera mi tabata skucha un emisora di Kòrsou, anto m'a keda babuká di tende ku na Kòrsou ta e úniko kami pais na mundu unda ku no ta eksistí abuso di adulto mayor. No ta eksistí? No. Anto a keda manera babuká. Pasobra kor bon, adult abuso semper a eksistí. Abuso di abuso ta bin di hopi biaha di di bringamentu pa e nesesidat básiko. Esei ta kuminda, pa bo kumpra pa bo tin kuminda, awendia bo mester kumpr'é, bo mester tin sèn pa bo hasié. I bo mester e pa e nesesidatnan básiko ta e kosnan ku ta pone hende bai den e direkshon di abuso. Atrobe abuso semper tabata tei. Ya, abuso di adultonan mayor tambe semper tabata tei. Solamente ku narmate e e mundo ta desaroyando, bo ta haña ku e ta ta mas mas strategianan nobo ta drenta den akshon, laga nos pone asina. Asina bo ta haña bo por ehèmpel ku scamming. Scamming ta algu. Algu nobo, algu di ultimo, bo por bisa ultimo binti añanan ku bo ta mira ku hendenan, adultonan mayor ta wòrdu abusá finansieramente. Hopi biaha esakinan ta tuma lugá di nan pa hendenan ku nan konosé, hopi biaha nan mesun famia. Tambe ta hendenan dus den den instansianan unda nan ta wòrdu kuidá. Pasobra ora bon einan tambe nan ta dependé di e nesesidatnan básiko ku ta kuminda, ku ta e nesesidat e kuido kuido pa pa nan pa nan por sania nan nan físiko, nan forma di kana, nan nan pia, nan ekstremidatnan, nan nan kon ta bisa bo nan man, nan pia. Hopi biaha bo ta haña ku e ku e e ku e e e edat tambe ta ta wòrdu ta wòrdu influensiá. Einan bo ta mira tambe e swak, e hendenan ta por bira swak, no ta tur, pero tin di nan ku ta bai bira swak. I tambe e parti di edadismo, e diskriminashon tambe den komunidat ku ta ku ta dun'é un tiki mas un push Pero mirando pa tur por esaki, abuso Melva, di. nos nos por tin un control riba esaki? Mi por magina cu mi tin mi grandi den un, mi ta pone confiansa den dje, pasobra pa motibonan cu mami, papi, yu, nieto, nos tur ta traha pa asina ki nos tin nos entrada pa nos por biba di dje. Nos no tin tempo mas pa cuida nos grandi, anto nos ta pone den man di un cas di anciano, pero cu e confiansa cu tur cos ta bay bon. Pero asina mes nos no nos no sa con nos por minimalisa abusonan cu bin manera cu bo ta contando den diferente forma. Esta e trabou cu boso ta haciendo? Sí, corecto. Wak, unda tin hende, tin abuso. M'a cuminsa e programa cu esaki. Awor, e confiansa di un persona, manera den bo caso, bo ta pone un ser keri na un lugar. Pasobra bo tin e confiansa ei. Y bo tin e confiansa cu e profesionalnan cu t'ei ta bai hasi e trabou ku abo ta haña ta bon, pero bo ta no ta tur ora esei por ta posibel. Pako? Pasobra unda tin hende, tambe tin hende ku ta pèrdè pasenshi. Pèrdè pasenshi, dal, neglishá, Pero e ora mi pusha. ta haña e ora bo no ta bo no ta por traha den un un instansia asina pa yuda un otro. Siguramente, pero E hendenan aki, hopi di nan, esei ta un psicologia riba su mes. Un persona cu ta abusa of cu kier abusa of cu ta abusa, hopi biaha e ta haciele di un parti di frustrashon tambe, ya. No ta papiando kinan di esunnan ku ta abusá finansieramente, esei ta struktural, nan ta nan tin nan nan plan kaba den nan kabes ku nan sa tambe un adulto mayor esei e tin plaka na banko, el a spar tur su bida pa esei, dus esei ta un otro strategia. Pero e parti di unda di profeshonalnan ku ta den kuido ku ta bai asina leu, Bo ta haña ku hopi biaha frustrashon, hopi biaha e trabou ku nan ta den ta asina hopi bou di strès ku tambe nan ta wòrdu nan ta wòrdu influensiá dor esei. Por benta nan tin problema na kas. Tin yen ta nan tur tambe ta hende. Oke? Awor bo por bisa ku nan ta hasiele tin i nan ta hasiele ku strukturalmente pa malu. Ku el, ya. Pero tin inan ku ta hasiele inkonsiente. Por ehèmpel, abuso di un ansiano di manera mi a bisa un par di bia, nan ta kumpli añas, bo ta haña ku nan ta bisti nan pèchi, nan ta nan ta hasi nan sinti nan bon. No, nan ta. E esei no ta sosodé. No, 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 no. Nan ta hasi nan pone nan sinti ku nan ta mucha chikitu. Ah, ya. Esei ta un abuso. Esei ta un abuso. Anto, e eseinan ta abusonan inkonsiente. Hopi biahe nan ta hasi el pa bon, pero nan no ta para ketu. Nan no ta para ketu ku esei ta un abuso di un abuso denigrante. Manera ku nos a bisa fe kuminsamentu, e tópiko aki ta asina interesante. Sí, sí, sí. I, pero si nos duna tur e informashon, hende ta lubidá. Pero si nos ta papia tiki tiki, danki pa duna nos e oportunidat. Danki. Pa nos por papia tiki tiki riba e detayenan aki ku ta pone nos pensa riba esei. Sigur. Hopi danki pa kompartí e tiki aki ku mi. Danki Kevin. I mi ta sigur ku Xiomara ta bai invitá bo pasobra No, nos tin no. trayektonan pa bai. Nos tambe. Xiomara, abo tambe masha danki. Sigur, En sigur. todo caso, Nos ta abo bai den tambe. pausa kortiko asina aki pa nos yega na e parti final di un tremendo informashon awe riba e dia di awe. Jesus ta bai kobo. Herencia ta historia, cultura y naturalesa. Nos grandinan ta bina palabra pa conta nos di nan bida, e bario na unda nan a lanta, scol cu nan a bay, trabou cu nan a haci y hopi mas. Ta importante pa nos sa nos historia pa sa ken nos ta, di unda nos a bin pa asina sa na unda nos mester bay. Herencia ta duna bo e yabi di pasado y e porta pa futuro. Y asina ki nos ta yega na e parti final di otro programa cu ta na bo gana di sigui mas, pero ya e tempo yega pa nos por cumpli cu esaki. Xiomara, hopi hopi dushi, un tremendo persona, Melva, pa no mira bo un par di biaha combersa cune y awe ami ta tin e oportunidad di combersa cune, hopi dushi pa combersa y tende kico ta haciendo in Aruba, pero nos tin cu sigui cu nan dilanti. Sigur cu si. Pero pa awe nos ke gradisí tur esnan ku a kompañá nos. Danki na Serales Casino. Serales Casino semper ta habri su portanan pa nos. I vooral un otro weekend ku nos ta deseá tur nos tatanan, tatanan di Telaruba, Ivan na bo persona, na tur nos papinan di Aruba un felis dia di tata, na mi tata Walter, na mi otro tata Teofilo Tilo, hopi pero hopi bendishon pa kada un di e tatanan ei ku ta ehemplar, tatanan ku di bèrdat ta ehèmpel pa otro tatanan. Pabien riba bosonan dia celebra full e weekend akinan desde awe caba. Fantastico. Cu esaki nos ta desea bo un feliz dia di tata. Goza di dje, bay poco a poco y percura pa amigo Didi ta hunto cu bo. Si no por. Pero, bo mester sa, nos tin ku hasié el grandi. Si nos no hasié, niun hende no ta hasié pa nos. Ban p'e. Felis dia tata tur hende, tur kos bon i un dushi weekend. Te djaluna ku poder di Dios.